Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala jami'i ni'amillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusdah min yaumina hada ila yaumil qiyamah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, langkong-langkong ajunan salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Nawawi Sufyan, minangka sesepuh Masjid Al Ihsan sè sanget abdhina amolja'aghi tor ana'dhimaghi, sareng sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn, para khatib Masjid Al Ihsan, sareng sadhâjâ pengurus takmirèpon sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Dâ' ka asma ajunan sèttong per sèttongnga abdhina ta' bisa mator. Namon sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat bân rasa ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, tokoh masyarakat, aparatur pamarènta, langkong-langkong Bapak Kepala Dhisa Monto beserta segenap perangkat-perangkatnya, sè sadhâjâna jhughânan sanget abdhina amolja'aghi. Ta' loppa jhughân segenap para donatur, para dermawan, sareng sadhâjâ panitia santunan anak yatim, sè sadhâjâna ampon mencurahkan tenaga, pamèkkèran, bân ta' sakonè' jhughân arta sè èkorbhânnaghi demi suksessa acara è sore arè mangkèn ka'dinto. Moghâ-moghâ sadhâjâ pangorbhânanèpon ècatet dening Allah sebagai tambâna amal ibadah sè èkatarèma. Amin, Allahumma. Jhughânan ècatetta sebagai sala sèttong wujud pangabdiyan li izzil Islam wal muslimin. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapak-bapak kaum muslimin, sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ para yatim sareng para du'afa sè sadhâjâna jhughânan sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èmolja'aghina dening Allah. Bânnè namong molja neng è alam dhunnya, tapè moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir sareng sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona èdhâddhiyâghina orèng-orèng molja, ontong tor bhâjrâ sampè' paghi' dâ' ka alam akhèrat, kalabân kèngèng hadiah maso' dâ' ka sowarghâèpon Allah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, aropa'aghi sèttong paparèng nikmat yang tak ternilai harganya. Ketika è sore arè mangkèn ka'dinto, kalabân izinèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abdhina ajunan sadhâjâ èkarsa'aghi bisa aghi-pangghi salèra, along-polong bermujalasa neng è tempat ka'dinto. Kalabân sèttong maksod bân tojjhuwân sè sangat molja, èngghi ka'dinto dalam rangka memperingati Hari Asyura yang dikemas dalam bentuk pengajian umum sekaligus santunan kepada anak yatim dan kaum du'afa. Moghâ-moghâ acara ka'dinto senantiasa tasarengnga kalabân ridhoèpon Allah, abhâkta pan-saponapan manfaat bân barokah dâ' ka abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Saterrossèpon, tantona sholawat bân salam ta' ghâ'-pegghâ' èatorraghina attas junjungan kita Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân arepan moghâ-moghâ abdhina ajunan sareng sadhâjâ kaluwarga bân poto-poto abdhina ajunan sadhâjâ senantiasa kèngènga partolongan dâri ajunanèpon Allah, èparèngana kakowadhân kaangghuy bisa terros mangèkoti sunnah-sunnahèpon, lalampa-lalampaèpon, qaulan wa fi'lan, dhahiran wa batinan, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Para rabu, hadirin wal hadirat sè sami-sami molja, abdhina merasa sanget bhunga ketika è sore arè mangkèn ka'dinto abdhina diberi kesempatan ikut andil mewarnai acara ka'dinto. Sèttong acara sè sanget luar biasa, acara peduli ka'dinto aropa'aghi sèttong kegiatan sè sanget luar biasa yang mempunyai dampak bânnè namong è dhunnya, tapè bâli' ka'dinto akan berdampak jhughân dâ' ka abdhina sareng ajunan sadhâjâ paghi' neng arè kiamat, langkong-langkong paghi' neng è dhina akhèrat. Sè ka'dimma para rabu, manabi ollè mator secara simpel, acara ka'dinto mungkin secara dhahir ka'dinto abdhina ajunan sadhâjâ along-polong è ka'dinto memperingati hari Asyura ka'dinto dengan mengadakan santunan kepada anak yatim dan kaum duafa ka'dinto. Secara dhahir ka'dinto aropa'aghi acara kepedulian kita dalam rangka mèkkèrè nasib saudara-saudara kita sè yatim bân sè fakir bân miskin. Èngghi napa èngghi? Tapè hakikatnya ka'dinto ketika èkèr-pèkkèr secara mendalam, ka'dinto bukan semata-mata mèkkèr nasibbhâ na'-kana' yatim, bânnè ghun mèkkèr nasibbhâ orèng-orèng seppo sè ampon mustad'afin, ka'dinto dalam rangka mèkkèrè nasibbhâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Apa-napa ma' saka'dinto? Karna para rabu parlo èkaghâli, sadhâjâ yang kita lakukan ka'dinto, sadhâjâ yang kita amalkan ka'dinto, hakikatta sadhâjâna bhâkal abâli polè dâ' ka dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Walaupun secara dhahir mungkin ka'dinto mangkèn abdhina sareng ajunan makalowar, tapè hakikatta ka'dinto secara batin ka'dinto makadâlem. Mèlana ka'dinto bânnè ghun mèkkèr nasibbhâ abdhina sareng ajunan, kagiatan ka'dinto, ka'dinto jhughânan dalam rangka bâ'-nambâ' bencana, bâ'-nambâ' bâlâi sè bi' Ghustè Allah bhâkal èpatoron. Parlo èkaghâli para rabu bahwa manabi Allah Ta'ala ka'dinto ngasokanè matoron bencana, baik ka'dinto bencana alam otabâ bencana-bencana sè laèn, ka'dinto tadâ' sè bisa nambâ' dâ' ka kasokanna Allah. Cuman parlo èkaghâli, è dâlem sala sèttong hadits qudsi èdhâbuwâghi, ketika Allah akan menurunkan bencana atas sèttong penduduk negeri otabâ kaum, otabâ dhisa, otabâ naghârâ, ka'dinto yang menjadi pertimbangan Allah ka'dinto, dhâbuna Ghustè Allah, "Inni la ahimmu bi ahlil ardi adzaban. Idza nadhartu ila ummari buyuti wal mustaghfirina fil ashar wal mutahabbina fiyya. La saraftu adzabi anhum." Al-hadits, au kama qal. Allah Ta'ala ka'dinto para rabu ketika matorona bencana, ketika matorona bâlâi, bi' Allah Ta'ala ka'dinto sè èolatèn pertama ka'dinto yang menjadi pertimbangan Allah ketika Allah Ta'ala matorona bâlâi, ka'dinto sè pertama èngghi ka'dinto, "Idza nadhartu ila ummari buyuti." Mon ghi' bânnya' orèng sè mamakmurkan masjid, ka'dinto sè èoladhi bi' Ghustè Allah. Dhâddhi mon to' ka'dinto salamet ta' salameddhâ, ka'dinto tergantung bânnya' ta' bânnya'an orèng sè ghi' lebur amakmurraghi masjid. Mon Masjid Al Ihsan ka'dinto ghi' makmur kalabân kagiyatan-kagiyatan sè positif, mulai dhâri salat berjamaah, mulai kagiyatan ta'limul Qur'an, mulai bân kagiyatan-kagiyatan sè laèn, akadhi kagiyatan peringatan hari-hari besar Islam sè kadhi samangkèn ka'dinto èlaksana'aghi, fa insyaallah mon to' ka'dinto bhâkal salamet dhâri bencana yang akan diturunkan sareng Ghustè Allah. Ka'dinto sèttong. Dhâddhi, kagiyatan ka'dinto para rabu bânnè ghun mèkkèr nasibbhâ yatim bân nasibbhâ orèng-orèng mèskèn bân orèng fakir. Ka'dinto mèkkèr nasibbhâ kita semua, mèkkèr nasibbhâ dhisa. Dhâddhi sè partama sè èoladhi bi' Ghustè Allah èngghi ka'dinto, "Idza nadhartu ila ummari buyuti." Mon ghi' bânnya' orèng sè mamakmurkan masjid ka'dinto, mon ghi' bânnya' orèng sè ajamaah, insyaallah bencana alam ka'dinto ta' dhuli sè dâpa'a ka mon to'. Ka'dinto sè partama, èngghi mon la rang-rangrang sè ka masjid, èngghi karè nunggu tanggal mainnya apa nih? Mandhâr salamet. Nah, mèlana ngèrèng kagiyatan kadhi ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhiyâ sabâb dalam rangka meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita dâ' ka ajunanèpon Allah. Karena hanya orèng-orèng sè iman yang mampu memakmurkan masjid ka'dinto para rabu. Iman ka'dinto bâdâ neng è ka'dinto. Orèng ka'dinto para rabu mon imanna lemma', mon imanna lemma', dhâbuna Imam Ghazali, sè partama ciri-ciri orèng nèka mon imanna lemma', ka'dinto la yajidu halawatat tha'ah. Orèng ka'dinto tidak akan pernah merasakan kenikmatan è dâlem kataatan dâ' ka Ghustè Allah. Makè bâdânna sehat, seggher, mapan, ka'dinto mon imanna lemma', ka'dinto sengka alakowa kabhâghusân. Mèlana jhâ' kasambu' ketika dân kaulâ ajunan sadhâjâ serrèng ngatèla' bâdâ orèng ka'dinto mon bâdânna sehat, seggher, mapan, mon èsoro ngatèng bherrâs dhusak kellar, èsoro abhâjâng sobbhu du raka'at ta' kellar. Bâdâ tadâ'? Mon èsoro nyèram bhâko tello lokkè' èkadhibi'in, dhing èberri' tasbih soro adzikir dhu lèng-lèngan lè' ètomma malekko'. Bâdâ tadâ'? Mon èsoro mancella' neng è adâ'ân TV nèngghu Dangdut Academy dâri maghrib sampè' kol 12 malem binar, dhing èsoro adarusan neng masjid dhu lampèr lè' ètomma wayu-wayan. Bâdâ tadâ'? Ma' bânnya' kabbhi pola kèng tompo'na Kanjeng. Mandhâr salameddhâ. Ka'dinto mon imanna lemma'. Dhâddhi para rabu, fisik juga mendukung, tapi yang terpenting itu adalah kesehatan ruhani, kesehatan iman, kekuatan iman. Ini yang menentukan orèng panèka lebur ta' lebur alako ibadah. Dhâddhi, kadhâng bâdâ orèng bâdânna sehat, seggher, mapan, ma'-semma' dâri masjid, ta' dâpa' ka masjid. Justru sè jhâu kadhâng bâdânna panèka ta' sehat, to'-bâto'an panèka. Atongkedhân dâpa' ka masjid. Ini karena iman yang mendorong. Ka'dinto para rabu. Dhâddhi, torè kita makmurkan masjid ka'dinto mènangka bâ'-nambâ' bencanana Ghustè Allah. Karena sampai saat ini ka'dinto para rabu tadâ' manossa sè mampu nambâ' bencanana Allah ka'dinto tadâ' sè mampu. Kecuali kèng Allah Ta'ala ngasoka. Setinggi apapun èlmona manossa ka'dinto, sekaya apapun manossa, nèka ta' mampu nambâ' bencanana Ghustè Allah. Sè bisa nambâ' bencanana Allah ka'dinto, èngghi ka'dinto hanya orang-orang sè lebur memakmurkan masjid. Mudah-mudahan kita semua ka'dinto termasuk orèng-orèng sè lebur amakmurraghi masjid. Amin. Allahumma. Bânnè ghun lebur abângon masjid, tapè lebur memakmurkan masjid. Karena mangkèn panèka osom orèng nèka ghun lebur abângon ka masjid, tapè ta' lebur memakmur. Padâna bân aghâbây kathèl. Dâremma sè aghâbây kathèl nèka para rabu ta' endâ' èsoro maso' ka dâlem, èngghi napa èngghi? Èngghi. Èngghi. Tokang ghâbâyâ nèka dhing la dhâddhi kathèlla buru. Bu? Nah, kita jangan sampai seperti itu. Ya, èngghi memakmurkan masjid ka'dinto harus kita sesuaikan dengan kapasitas kita masing-masing. Sè mampu ngimamin, èyatorè dhâddhi imam. Sè ta' mampu, dinah jhâ' nyol-manganyol, nyorot dhâddhi padâ. Sè nyaman sowarana adzan, ta' nyaman ngala' po-sapo asapowan, padâ. Yang penting ikut andil è dâlem memakmurkan. Orèng nèka mon alako sèttong kalakowan bânnè kapasitas, para rabu makè sajjhâna bhâghus, makè sajjhâna bhâghus. Ka'dinto budhu. Kan bâdâ carètana, bâdâ santrè molè dâri pondhuk. Polana ghering molè, dâpa' ka romana, è pondhuk la biyasa berjamaah, ngèdhing adzan è masjid, mangkat ka masjid, aberjamaah, ancan dhibi'in. Dâpa' ka masjid, sè biyasa ngimamin parappa'na songkan, akhèrra bi' jemaah, "Iyâ, arè, arè santrè, rè, arè santrè, rè, arè pangimamin." Sè santrè nèka ta' biyasa makè pondhuk nèka ta' biyasa ngimamin. Kala paksaan akhèrra ngimamin. Alhamdulillah, mon maca Fatihah sèpa' èngghi. Kèng marè maca Fatihah, pacorat-soratan, bah, pol, pel-pol. Teppa' ka Qul ya ayyuhal kafirun. "Wa la antum abiduna ma a'bud, wa la ana abidum ma abadtum, wa la antum abiduna ma a'bud, wa la ana abidum ma abadtum, wa la antum abiduna ma a'bud." La lèng-lèng la ta' ghellem taosa maambuwâ. Akhèrra jema'ana nga'-lènga'an. Santrè nèka kecca' para rabu. Santrè nèka kecca'. Toko èghighiri, engko' ta' paha tolè ka budi. Jhâ' rèng-orèng la ta' endâ' ghi' paksa, ya. Nèka nang-mennang rèng sala ghânèka. Dhâddhi, torè, malebur memakmurkan masjid sesuaiaghi dengan kapasitas kita masing-masing. Umpamana abâ' andi' dhunnya, ya kalabân dhunnyana, andi' èlmo kalabân èlmona. Bâdâ kèya lambâ' carètana, bâdâ hansip apatrol neng sèttong kottha. Nah, tengnga malem, neng masjid-masjid sè laèn ampon adzan kabbhi, ètemmo bâdâ mosolla nè. Ghun mosolla nèka kadhibi' sè ta' adzan, can hansip. Dimma orèng arè? Ma' sè laèn adzan kabbhi, ma' arè pas ta' adzan nèko. Ècongngo'-ècongngo' tadâ' orèng, ghun bâdâ pesawat. Ta' tèghâ. Sè hansip èdhukkal sapatuna paongghâ, entar adzan. Èodi'in pas adzan. Jhâ' rèng abâ'na la biyasa èlatè militer, adâ' makè adzan ngangghuy lagu militer. Lethak-nyenthak ta' temoron sakarana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akhèrra marè adzan, adzikèran. Dzikèrna ngangghuy lagu militer kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' ghellem bâdâ rèng dâteng. Sampè' dâlâ arè para ombâr, ètemmo bâdâ rèng seppo, la seppo. Dâteng laonan, thèk-lèthèkan. Pas ngoca', "Adhu, Cong, saporana, Cong, bulâ tabâbâs." Dhuliyân bhâi, Pak. Tako' dâlâ ombâr arèna, "Meddhâ, Cong, ghâdhiyâ sè ngimami." "Èngghi, torè adzan, torè akamat." Akhèrra sembâni akamat. Dhuliyân, Pak. Marè akamat. Pas manjheng, sè hansip ngimamin, sembâni ka makmum è budi. Sè hansip ghu ta' pas enga' parappa'na upacara, pas ghi' atolè ka budi. Luruskan nèko. Pas ngoca' sembâ panèka, "Adhu, Cong, bulâ kadhibi', Cong, èpaloros bi' pang-pang ghi, Cong." Pas ampon la nganthang solat panèka para rabu, nèka sè imam, mon dhâddhi imam kodhu ngartè ka kondisina makmum. Makmum la seppo aghâ' panèka bâut la lolo codhâ kabbhi ngimamin cè' santa'an. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Jhâ' dhâri ruku', sè makmum la seppo aghâ' nèka noro' nabângaghi imam can dhibi'. Jhâ' santa' ghâllu pas nancat kento'. Akhèrra bhâtal. Sè makmum bâ' nèka pas nyorot laonan. Entar ka jeddhing ngala' wudu. Dâpa' ka jeddhing, jeddhing lècèn pas ètemmo labu, wah, tebbhughân. Adâ' becca kabbhi, karna sarongnga becca kabbhi, akhèrra ta' dhâddhi sè awudu'a langsung molè. Ta' amèt ka imam, sè hansip. La nang matennang bhâi ngara nyangghu ghi' bâdâ makmumma, marè tahiyat ngolok salam, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Iyâ, bâsaghi tolè, ma' tadâ' orèng. Ghu ta' pas berka' buru tèngtèng sapatu. Sènga' kèng din-dâdin ghellâ' rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, yang menjadi pertimbangan Allah ka'dinto para rabu, ka'dinto adalah orang-orang yang memakmurkan masjid. Torè, dâ' budi mangkèn dengan peringatan hari besar Islam, hari Asyura ka'dinto, kita jadikan momentum untuk meningkatkan kembali nilai-nilai keislaman ka'dinto para rabu, karna mangkèn ka'dinto kita miris. Mon Islamma, orèng Indonesia nèka Islam, orèng Madhurâ nèka Islam, orèng Monto' nèka Islam. Tapi nilai-nilai keislaman mangkèn ka'dinto ampon mulai digerogoti. Karena kita tahu bahwa umat Islam neng è Madhurâ nèka para rabu padâna bân ketthang neng è attas kajuwân. Adâ' remma ketthang è attas kajuwân. Ketthang è attas kajuwân ka'dinto para rabu mon èghunjhek bânnè ghâgghâr sajân sekken neggu'. Artinya bagaimana? Artèna, umat Islam neng è Madhurâ ka'dinto manabi tingkat fanatisme ka aghâma bân ka ulama masih sangat kuat, sehingga orèng-orèng kafir ka'dinto tidak akan pernah berani rang-terrangan ngajhâk orèng Madhurâ kaangghuy keluar dari Islam. Kaangghuy rang-terrangan ngajhâk rèng Monto' kaangghuy keluar dari Islam, ta' kèra bângal para rabu. Karna padâna bân ketthang è attas kajuwân, pamellerrèn rèng Monto' jhâ' la-pola ajhâk kafir. Mon ta' parcajâ, entarèn ka sè palèng meller, pas ajhâk kafir, "Nom, mayu, Nom, mon noro' ghulâ sampèyan, Nom." Dâ' remma congkor, endâ' noro' ghulâ sampèyan mèlè anyarra mobil dâri dealer. Mèlè mobil napa bhâi, Nom, kor sampèyan dengan syarat keluar dari Islam. Tawah ngoca' sè meller nèka, "Adhu, Cong, mon polana engko' la abit ta' bhâjâng, Cong. Engko' ka masjid ta' sakalè, Cong. Ka kèyaè engko' la rang-rang sè acabis, Cong, kèng jhâ' la-pola ajhâk kafir, Cong, molè kalambhina kakè, Cong." Nèka karakter bân tabi'atta umat Islam è Madhurâ. Nèka rata molaè dâri Sumenep sampè' Bhângkalan aghâ' panèka ampon. Sehingga karna èkaonèngè jhâ' bahwa orèng Madhurâ padâna bân ketthang è attas kajuwân, mon èghunjhek jhân sekken neggu'. Artèna mon kèng rang-terrangan èajhâk ka kafir, ta' kèra berhasil orèng kafir. Maka, dâ' remma ketthang sè è attas kajuwân nèka bi' orèng kafir para rabu bânnè èghunjhek, tapè èkeppaè. Èberri' angèn serrek-lesserran. Dibuat terlena, akhèrra ngèddhâ. Ding la ngèddhâ para rabu, ta' osa ghunjhek ghâgghâr dhibi' tebbhughân. Carana, nèka orèng kafir nèka pandai, pènter, dan sistematis. Èkèrèmèn televisi, èkèrèmèn HP, èkèrèmèn internet. Nèka para rabu. Laèn narkobana lagi nèka. Coba kita lihat bagaimana masyarakat Monto' nèka lambâ' sabellunna bâdâ TV bân samarèna bâdâ TV, jauh berbeda. Lambâ' nèka mon ghi' tadâ' TV, masjid nèka ghi' bânnya' na'-kana' dhât-ngodâdhân ngènep è masjid. Ghi' bânnya' na'-kana' nèka ngènep neng è mosolla. Mangkèn ka'dinto ampon sobung para rabu. Ta' ènggi, Bu? Ènggi, jarang sekali bâdâ na'-kana' na' pernah è masjid, rè-sorè maca sholawat neng è masjid. Jarang-jarang mangkèn. Ampon sibuk kalabân hiburan. Bâdâna HP, la jhâ' bâcaan HP bânnè nèntèng tasbih mangkèn nèka para. Sè aghellâ', Bu, bânnè ghun sè ngodâ makè sè seppo padâ. Lambâ' ghi' tadâ' TV, marè maghrib, bâgiyân paseppona neggu' tasbih, mon ta' dâlâ Isya ta' toron. Ènggi napa bhunten? Ènggi, mangkèn marè maghrib bânnè neggu' tasbih, rebbhu'ân remot, co kompoyya. Negguwâ Dangdut Akademi. Èngghi. Nèka para rabu. Kita dibuat terlena. Kita dijauhkan dari nilai-nilai bân simbol-simbol keislaman. Torè, mari kita berkaca kepada sejarah. Dhimèn ka'dinto, neng Eropa bâdâ sèttong naghârâ nyamana Andalusia. Andalusia nèka Islam pernah jaya selama 7 abad. 700 taon pernah berkuasa neng Andalusia. Bahkan dari Andalusia nèka lahir ulama-ulama besar, lahir ilmuwan-ilmuwan Islam yang sangat hebat. Ka'dinto dari Andalusia. Sampè'-sampè' è ka'dissa bâdâ bukit neng è ka'dissa nyamana Bukit Gibraltar. Ka'dinto, orèng Andalusia nèka ta' tao ngoca' Arab, nyamana ka'dinto, nyamana Jabal Tariq. Jabal Tariq, kèng bi' rèng Eropa pas èobâ ènyamaè Gibraltar, karna sè abhâkta Islam dâ' ka Andalusia nèka asmana Tariq bin Ziyad. Nèka 700 taon Islam jhâjhâ bâdâ è ka'issa, tapè akhirnya Islam neng Andalusia nèka hancur. Nèka hancur. Bâdâ rato nyamana Ratu Isabella, ini yang menghancurkan. Lah, ka'dinto para rabu, dari Islam murni kemudian aobâ menjadi negara sè mayoritas non-muslim. Bahkan umat Islam neng è ka'dinto akhirnya diancam, mon ta' endâ' ka Kristen, akhirnya dibunuh. Wah, yang kukuh keimanannya keluar dari Andalusia, buru ka Maroko, nèka. Mon sè ta' endâ', sè ponapa ka'dissa, sè imanna tèpès, mereka tako' èpatè'èn, akhirnya nèka para rabu ghâgghâr ka mortad. Iyâ, engko' kor jhâ' patè'èn, engko' bhâkal noro' aghâmana bâ'ân. Akhèrra orèng-orèng mortad nèka bi' Rato Isabella nèka akhèrra èberri' Tora. Artèna bânnè orèng Kristen murni, arèya orèng Islam kèng maso' èberri' Tora. Adâ' remma, ketika bâdâ orèng Islam maso' Kristen, bi' Ratu Isabella nèka diberi penghargaan, èberri' capèng, nyamana capèng San Benito. Ghuncong ka attas karowa. Karowa anapa, capèng San Benito nyamana. Itu tanda jhâ' bahwa orèng rèya mortad dari Islam keluar ka Kristen. Mèlana na'-ana' ghulâ bi' sampèyan para rabu, nèka para rabu, torè jhâ' biyasa'aghi ulang taon pas èkodhungin, ècapèngin sè cong-loncong karowa. Pas èkopa'èn, èngodhi'aghi lilin, pas pa'-kopa', "Panjang umurnya, panjang umurnya." Nèka kèng padâ pas èberri' capèng sè loncong. Berarti nèka secara tidak langsung adu'aaghi mortad dâ' ka ana'. Itu tradisi-tradisi kafir. Secara lambat laun, ta' langsung èajhâk kafir ghulâ bi' sampèyan. Èngghi napa èngghi? Èngghi, lambat laun. Kita itu diasingkan dari simbol-simbol keislaman. Mon tradisina orèng Islam, napa? Èngghi nyalameddhi katerbi'ân karowa. Kèng sè modern mangkèn pas ulang tahun. Aghâbây jhâjhân èberri' lilin pas ètiyop lilinna ta' èngghi. Lah, niyop lilin nèka para rabu mon neng Ta'lim Muta'allim, nèka orèng niyop lilin nèka èkanarèk loppa'an. Mon neng kitab Ta'lim, orèng mon matè'èn lampu kalabân nyerrok nèka èkanarèk loppa'an. Dan itu tradisina orèng Majusi. Dhâddhi mon sampèyan mangkèn osom padâman, ngodhi' lilin, ya torè ta' ponapa mon kèng padâm, ta' èngghi? Èngghi, kèng mon matè'èna jhâ' serrok. Keppaè, keppaè. Nèka para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kita bânnè langsung èajhâk kafir. Kita dibuat terlena. Nèka para rabu. Malar mandhâr ka'dinto peringatan-peringatan hari-hari besar Islam ka'dinto dalam rangka mempertahankan nilai-nilai keislaman neng è Monto. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lain dari industri hiburan, kita tahu mereka nèka menciptakan lagu-lagu sè ta' mendidik. Na' poto ghulâ bi' sampèyan nèka èberri' lagu-lagu sè korang ajhâr, lagu-lagu sè tadâ' ma'nana. Kaulâ bâdâ sèttong lagu nèka prihatin nèka, mandhâr-mandhâr na' poto dân kaulâ sareng panjhennengngan èpasalameddhâ. Amin, Bu. Bânnè ghun salamet sapèttong toron, saron-toron mandhâr èpasalamet. Terro onènga laguna sampèyan. Onèng sampèyan laguna sapanèka. Cinta Satu Malam. Bâdâ. Èngghi, lè lobâr samalem. Èngghi napa èngghi? Lobâr ta' lobâr? Ècapo' Cinta Satu Malam, lobâr ta' lobâr? Bhunga ta' bhunga? Bhunga malembung è tengnga. Èngghi napa èngghi? Apa èngghi? Ding la bhunga para rabu. Todus ta' todus? Todus. Lah nèka kadhâng tadâ' dus-todusanna. Ding la marè capo' Cinta Satu Malam pas bâdâ lagu polè. Ku hamil duluan, baru 3 bulan nèko. Bâdâ tadâ'? Ngandung kadâ' tadâ' dus-todusanna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Amin. Ding la ngandung kadâ', oh, ternyata sè lakè' nèka teppa' ka rèng lakè' ta' bertanggung jawab. Ètanya'aghi, ternyata nyamana bân alamatna teppa' ka alamat palsu. Posang ta' posang? Èsarè la akhirnya pas nyanyi Din Ayu Ting Ting, "Ke mana, di mana, ke mana? Ku harus mencari ke mana?" Dhu èsarè adâmma mon la èlang. Èngghi, no, èngghi? Èngghi. Ding la posang, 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 pas cita-cita tabah muncul nyanyi kèya. Sakitnya tuh di sini. La nyo'-nyo' ka kabbhi, tarètan. Ka'dinto sala sèttong propagandana orèng-orèng non-muslim. Moghâ-moghâ dân kaulâ ajunan kaluwarga bân na' poto èpasalamedhâ sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Bahkan para rabu kadhâng mereka nèka aghâbây lagu-lagu sè ta' mendidik sampè'-sampè' èmaso'aghi ka lembaga-lembaga pendidikan Islam. Ècecceddhâghi. Kita ingat lambâ' nè bâdâ lagu dâ' nè. Bangun tidurku terus mandi. Enga' kan? Tidak lupa. Nah, nèka ghu ta' apal nèka. Tidak lupa menggosok gigi. Habis mandi. Torè bhâreng. Habis mandi. Lorèkan morok na'-kana' TK ghâllu. Habis mandi ku tolong. Torè kèr-pèkkèr nèka, jhâ' terrossaghi nèka. Torè kèr-pèkkèr ghi'-ghighi' palembu. Marè mandi langsung nolongin embu'. Mangkèn, mangkèn. Mon ghulâ bi' sampèyan nèka rèng Islam marè mandi, masa langsung nolongin embu'? Wah, jâgâ tèdung nèka ka jendhing ngala' wudu, marè mandi tang ghi' ngala' wudu nèka ghi' abhâjâng, mon langsung nolongin embu' bilâ sè ollè abhâjâng sobbhu. Nèka kan èketthok nèka. Èketthok. Dhâddhi molaè ghi' na'-kana' èajhâri, "Anu, Bu, mon encan lagu, ro marè mandi langsung nolongin embu', ta' osa akatho'an ghâllu." Èngghi napa èngghi? Èngghi. Nèka para rabu. Dhâddhi, kaènto dalam rangka bânnè ghun mèkkèr nasibbhâ yatim, bânnè ghun mèkkèr nasibbhâ kaum du'afa, tetapi mèkkèr nasibbhâ Islam. Ka'dinto yang pertama adalah ketika kita ka'dinto memakmurkan masjid, ka'dinto dalam rangka nambâ bencana sè bhâkal èpatoron bi' Ghustè Allah. Nah, kita lihat lambâ' nèka ta' patè bâdâ lèndhu, ta' patè bâdâ kebakaran, ta' patè bâdâ kapal ghâggâr. Karena lambâ' panèka para rabu, masjid panèka ghi' makmur, ghi' bânnya' orèng lebur memakmurkan masjid. Mangkèn ka'dinto ampon seppè, masjid-masjid berjemaah ampon seppè. Tapè moghâ-moghâ ka'dinto bhunten. Amin. Allahumma. Itu sèttong. Jadi yang menjadi pertimbangan Allah ka'dinto, Yang pertama, ketika Allah akan menurunkan bencana, ghi' ka'dinto ketika masih banyak orang yang memakmurkan masjid. Ka'dinto sè pertama. Sè nomor dua, wal mustaghfirina fil ashar. Ketika masih banyak orang yang bangun tengah malam beristighfar, amonajat dâ' ka Ghustè Allah. Lah, mangkèn para rabu ma' bânnya' orèng jâgâ tengnga malem, jhâ' rèng-orèng mangkèn nèka para rabu la sibuk bi' nèngghu TV molaè dâri bâri' sampè' kol 12, kadhâng sampè' kol 1 samancella' è adâ'na TV. Ding kol 1 ampon paya tèdung, ma' polè èjâgâ tengnga malem, jhâ' rèng sobbhuna kana kadhâng ta' kajâpo. Èngghi napa èngghi? Orèng lambâ' nèka karna tadâ' TV, marè Isya petteng calèmodhân langsung ongghâ ka attas kasor asarèn. Dhâddhi sarèna rèng lambâ' ghi' bâri', karna sarèna ghi' bâri' tengnga malem jâgâ amonajat dâ' ka Ghustè Allah. Mèlana jhâ' kasambu' mon rèng lambâ' nèka bânnya' dhâddhi bhuju'. Èngghi napa èngghi? Kalau bhuju' nèka sabellunna sobbhu la ju'-toju', mangkana èkoca' bhuju'. Mangkèn bhuju' la ta' patè bâdâ, sè bânnya' busar, sabellunna sobbhu la dâpa' ka pasar. Èngghi orèng lambâ' nèka tadâ' TV, marè Isya, marè solat Isya nèka petteng ghun dâmar talpè' langsung asarèn. Dhâddhi sarèn orèng lambâ' nèka ghi' bâri' tengnga malem jâgâ. Mangkana rèng lambâ' nèka bânnya' ana'na, polana bâk abit odi' attas kasor nèka. Mangkèn sala odi' attas kasor ta' patè abit, paghi' sompet di KB, tambu sakalè. Umat Islam jâ' nèka bâsakonè'. Mandhâr salamet, deh. Amin. Allahumma. Wah, semakin banyak orèng-orèng è ka'dinto nèka sè jâgâ tengnga malem beristighfar, atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Ini yang akan menjadi pertimbangan Allah. Oh, neng è Monto' ghi' bânnya' rèng jâgâ malem. Kèng mon la tadâ' para rabu nyamana dilkep di lao'an panèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dan bencana paling besar itu bânnè masalah bencana alam, tetapi bencana yang berpengaruh kepada keimanan kita nèka bencana sè palèng rajâ. Mon pas sampè' mangalto' iman ghulâ bi' sampèyan para rabu nèka bâlâi sè palèng rajâ. Naudzubillah. Lah, sè terakhir nèka yang menjadi pertimbangan Allah ketika Allah akan menurunkan bencana, wal mutahabbina fiyya. Ketika masih banyak orang yang saling mencintai karena Allah. Ghi' bhuru nèka para rabu ghulâ sangat terharu kalabân bâdâna acara kadhi ka'dinto santunan anak yatim, kemudian santunan kepada fakir miskin. Ka'dinto aropa'aghi sèttong kegiatan sè sangat luar biasa. Karena mangkèn ka'dinto para rabu, zaman ampon maju. Bânnya' orèng soghi jân soghi jân soghi, akhèrra ngabbhuwâghi kasoghina. Merasa tidak butuh kepada orang lain. Èngghi napa èngghi? Orèng mangkèn jân pènter jân pènter ngabbhuwâghi kapènterranna. Padahal kita ka'dinto saling membutuhkan. Sè soghi bhuto sè mèskèn, sè mèskèn padâ bhuto ka sè sadhâjâna saling membutuhkan, jangan mentang-mentang para rabu, polana abâ'na soghi, kemudian ke mèskèn, kemudian kita tidak peduli, ke yatim piatu kita tidak peduli. Ka'dinto aropa'aghi kesombongan. Tapi alhamdulillah, neng è Monto', ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhi sabâb toronna rahmat dâri Ghustè Allah. Amin. Allahumma. Ponapa rahmat nèka? Rahmat nèka kasih sayangnga Allah. Kabellasânna Allah. Manossa nèka mon la ollè kabellasân dâri Ghustè Allah, odi'na bhâkal saè. Pabudhuin orèng, aparosakèn orèng, mon la èkabellasè bi' Ghustè Allah, lambat laun, lambat laun bhâkal ètata bi' Ghustè Allah, sehingga orèng nèka ta' bhâkal matè mon ta' è dâlem kabâdâ'ân iman bân Islam. Nèka mon ollè kabellasân dâri Ghustè Allah. Ma' polè èkabellasè Allah para rabu, jhâ' rèng èkabellasè mattowa bhâi lempo. Èngghi napa èngghi? Ma' polè èkabellasè Allah. Èkabellasè mattowa nèka la lempo. Polè mattowana bâk soghi, bâk lambâ' pangoca'. Roma sè duwâ' sè rajâ, congko' kabbhi saghâbây. Cèngèng mon ko' matè bâ'ân sè ngennengngè. Ta' osa aghâbây roma. Sabâ sè tello lokkè' è dâjâna lapangan, ro, cong, aro tang dhi' kabbhi, cong, atas nama ko'. Kèng mon ko' matè langsung bâli' nama atas nama bâ'ân, yâ, èko. Saè ta' saè? Aro dhin bâ'ân kabbhi, cong. Mon sè dhin laon lapangan, jhâ' li-ghuli, cong. Apa dhi'? Anapa, Pak? Aro dhin kalèbunna, cong. Ra'yat èkabellâsi kalèbunna, ngurus KTP lancar. Èngghi napa èngghi? Rèng lakè' èkabellâsi rèng binè', wuh, nyaman, ghu-lagghu ta' osa mènta, ghâna bâto kopi kalowar. Nèka mon èkabellâsi, apa mon ta' èkabellâsi, kadhâng atowadhân ta' èkalowarè. Orèng binè' èkabellâsi rèng lakè', wuh, mon ghun ghellâng aghâ' pèlè ka dokar, korsè andi', korsè lakè' andi', ta' osa akar-kar, pagghun èmellèyaghi. Nèka mon èkabellâsi. Sampèyan èkabellâsi polisi, wuh, nyaman, makè ta' andi' SIM, ta' kèra èambâ', terros, terros, terros. Napa polè èkabellâsi Ghustè Allah? "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ar-rahimuna yarhamukumur Rahman." Orèng sè patang bellâs nèka bhâkal èkabellâsi bi' Ghustè Allah. Ka'dinto para rabu. Napa polè ca'èpon sè ghellâ' kita menyantuni anak yatim. Sebagaimana yatim panèka bur-lebburna Kanjeng Nabi. Sampè'-sampè' bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Sèngko' bân orèng-orèng sè lebbur nangghung kahidupna na'-kana' yatim, jârèya padâ bân tonjhu' sè duwâ' neng è sowarghâ dhârina semma'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng la karabâ sengka para rabu. Kegiatan sore mangkèn nèka sè palèng wajib bân sè palèng cermet sètan sè nyarè. Nèka mon bâdâ orèng akan menyantuni yatim sè palèng sibuk nèka sètan. Nyarè cara dâ' remma sè ta' dhâddhiyâ. Nabi Isa ka'dinto sèttong bâkto pernah mèyos alomampa è addi'na Songay Nil nèka. Tatemmo bi' Iblis. Nèka ngododok. Èambâ' bi' Nabi Isa. Bâh, dâmma'a cè' kabhuruna Iblis. Adu ta' langkong Nabi Isa, andi' proyek nèka kènè'an nèka. Bentos ghâllu, tos ghâllu. Mar, dâmma'a bân, coma cè' kabhuruna mangkèn-mangkèn ghâllu Nabi Isa. Dân ghulâ andi' parlo panèka. Apa parlona, Jeng? Iblis nèka ètemmo nèntèng maddhu bân nèntèng abu. Nyambi maddhu bân nyambi abu. Lo, lo, Iblis. Ko' terro nya-tanya, apa ma' nyambi maddhu so abu jârèya? Pas kor jhâ' la-bâlâ Nabi Isa. Iyâ, ta' la kabâlâ. Bi' Nabi Isa ta' la kabâlâ. Tapè bi' Nabi Isa èkabâlâ ka ghulâ bi' sampèyan lagi. Alhamdulillah. Ta' napa mon ghun adhâng-bâdhâng Iblis nè, co-ngoco Iblis ta' napa. Co-ngoco nèka ta' ollè, kèng mon co-ngoco Iblis ta' napa. Paham èngghi? Orèng mangkèn nèka jhâ' rèng tatangghâna sè èco-ngoco. Jhâ' mon co-ngoco jhâ' tangghungè sakalè, torè co-ngoco Iblis. Nah, kan kadhâng dâ' nèka. Dhâddhi bi' Nabi Isa, iyâ ta' la kabâlâ, nèka bi' Nabi Isa kabâlâ ternyata. Apa rèya parlona bâ'na nyambi maddhu? Oh, nèka maddhu nèka anu Nabi Isa. Nèka bi' ghulâ èghâbây èdulitaghi ka bibirra orèng sè parappa'na rasanan. Sopajâ manis. Mangkana orèng mon narasanan nèka manis, polana èdulidin maddhuna, èngghi. Tèngghâl jhâ' ding-dudingan, Bu. Dhâddhi, mon bâdâ orèng arasanan, parappa'na èdulidin. Adulidin maddhuna Iblis. Dhâddhi, jhâ' kasambu' mon orèng arasanan nèka anapa ma' lemma'. Acaca kajhubâ'na orèng nèka anapa ma' lemma', èdulidin maddhuna Iblis. Lah, ka'dinto sèttong. Loh, abu jârèya èghâbây apa? Ca'èpon Nabi Isa, "Oh, mon abu ka'dinto, bi' dân ghulâ ètampakkaghina ka mowana na'-kana' yatim." Tojjhuna Iblis, iyâ marè orèng cermet kabbhi. Nah, kan mangkana na'-kana' yatim nèka kadhâng tingkat kamellerna kadhâng ampo melleran bân na'-kana' sè biyasa. Nèka lakar mènangka ujian ka dân ghulâ sareng panjhennengngan. Polana mon ghulâ bi' sampèyan nèka bâji', berarti kita tidak akan pernah peduli. Ketika kita tidak peduli sampai na'-kana' yatim ta' terurus, aras nèka agoncang para rabu. Nah, mangkana, dân ghulâ sareng panjhennengngan, alhamdulillah, ka'dinto mangkèn bisa menyantuni anak yatim. Moga-moga èkatarèma bi' Ghustè Allah. Amin. Allahumma. Bân kamoljâ'ânna orèng soghi nèka para rabu. Kamoljâ'ânna orèng soghi nèka bânnè neng è dhunnyana. Kamoljâ'ânna orèng soghi nèka neng è lambâ'ân. Sampèyan andi' mobil arghâ se-M, andi' roma tingkat lèma'. Pèssè nyaman rot-ngorot. Semua fasilitas hidup ampon terpenuhi. Apakah sampèyan kemudian akan menjadi orang mulia dan orang terharga? Mangkèn dhimèn. Mon cerrè' burung. Mon cerrè' burung sè molja. Wah, engko' mon soghi pagghun molja. Mangkèn dhimèn. Mon cerrè' burung. Orèng ngoca', "Ma' ta' ma'-semma' bâ'na dâssa." Wuh, jâ' iyâ rapa? Apa? Cellem molos buri'na kowa. Mon kasoghina parcajâ ko' iyâ arè kowa. Kèng kacerrè'en ro ko' sè ta' empan kowa. Nèka para rabu. Lah, cerrè' ka'dinto panyakèt para rabu. Kènto panyakèt rohani sè bânnè ghun berdampak neng è dhunnya, tapè akan berdampak sampè' paghi' neng è akhèrat. Nèka cerrè'. Cerrè' nèka ta' jhâu bhidhâ bân napa ka'dissa' panyakèt kanker. Ri'-bâri'ân bâdâ artis è Jakarta matè, ècapo' panyakèt kanker serviks stadium 4. Nyamana Julia Perez. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lah nèka, orèng nèka mon ècapo' panyakèt cerrè' nèka padâ bân panyakèt kanker nèka. Artèna mon èobu, èobu, èobu nèka padâ astadium kèya makè cerrè' nèka. Bâdâ orèng nèka cerrè' stadium 1, bâdâ cerrè' stadium 2, bâdâ cerrè' stadium 3, bâdâ cerrè' stadium 4. Puh, bâ' napa'an nèka cerrè'en kèya? Kabâlâ bi' ghulâ. Mon cerrè' stadium 1 nèka èman ka dhin dhibi'. Èman ka dhin dhibi'. Èman makalowar è dhin dhibi', enjâ' èman ko'. Nèka mon èobu, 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 jân parah. Nèka dhâddhi cerrè' stadium 2. Bânnè ghun èman ka dhin dhibi'. Orèng laèn aberri' èlang-lang. Bella jhâ' bi' kabbhi aghi, kowa. Sala bân dhibi' ta' aberri', orèng laèn sè aberri' aghi la. Nèka cerrè' stadium 2. Mon èobu, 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 jân lempo, jân parah. Nèka dhâddhi cerrè' stadium 3. Napa? Bânnè ghun alang-lang orèng kaangghuy aberri' manfaat bân faèdah ka orèng laèn, tapè alang-lang Allah kaangghuy aparèng nè'mat dâ' ka makhlukka. Wah, Allah èlang-lang. Ya Allah, mapa ka' rowa sè èpasoghi, Ghustè, wah. Ma' ghellâ', Bu, pola kèng bâdâ kan ghellâ'. Èngghi, ngatèla' tatangghâna soghi macocom. Nèka iri nyamana, iri. Nèka cerrè' stadium 3. Andi' tatangghâ obâ sepèda anyar pas anyabâ rajâ. Mobâ tatangghâna kellar maghâr, adâ'. Pas kalènger. Usaha opname. Usaha opname. Padahal tatangghâna nyantai bhâi, dhing tatangghâna nyaman bhâi, maghâr, abângon, jhâ'-ngajhâ'. Adâ' la tang dhing kabhâr jhâ' andi' tatangghâ la kalènger maso' rumah sakit. Tegghur bi' tarètanna. "Yu, tang dhing kabhâr, yu, bân." "Apa, Lè'?" "Malaon bâ'en, ro. Satèya la ngamar bâdâ è rumah sakit, ollè ngara 5 arè. Bâ' tang dhing kabhâr, bân ta' nyapodhâ." "Buh, ko' tang dhing kabhâr, Lè', ko' rè bân arè sibuk jhâ'-ngajhâ', kèya la ta' patè èmo' ko' satèya." "Iyâ, dineng ko' kakèng la dhâggi' malem sempat ko' entar ngajhâk ka tan-tarètan pola parapandhâna." Akhèrra lem-malem, tan-tarètanna dâteng èajhâk kabbhi entar. Nyapot ka rumah sakit. Moso' mokka' labâng bukka', sè sakè' ngatèla', sè nyapot teppa' sè maghâr romana. Langsung takerjhât, tora' katamoyan malaèkat maot. Hah, marèya kok. Sè asalla dârâna normal, bah, langsung ta' normal. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." La tapegghâ'. "Saporana, Yu. Kaulâ sibuk, Yu, ghi' bhuru ngèdhing kabhâr, Yu, jhâ' sampèyan ngamar, Yu. Sakè' napa sampèyan, Yu?" "Tao, Lè', tapegghâ'." Apa? "Tèghâl, Yu, pasabbhâr, Yu, mandhâr-mandhâr songkanna sampèyan, mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ panebbhussa dhusana sampèyan, Yu. Saporana, Yu, kaulâ bâk lambat, Yu." "Iyâ, Lè', ta' arapa, Lè', kalangkong, Yu." "Abhâreng sapa bâ'na, Lè'?" "Abhâreng tan-tarètan, Yu, bâdâ ngara kapètton nèka la wah èajhâk kabbhi, Yu, kabhendherrân parappa'na ka compo'." "Adhu, ampon marèpot bân naksi, Lè'." "Bhunten, Yu, ta' naksi, Yu, Lè', 2 arè pana'-kana' mèsa Innova nyara." Matè, Mas. Ah, innalillah. Pas innalillah. Ini ngobu cerrè' nèka, cerrè' nèka. Anèka awwalla dâri cerrè', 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 cerrè' nèka. Cerrè' ka dhin dhibi', cerrè' ka dhin orèng, pas akhèrra Allah Ta'ala èlang-lang kaparèng nè'mat dâ' makhluk ka. Lah nèka mon terros èobu-obu dhâddhi cerrè' stadium 4, para rabu. Napa cerrè' stadium 4 nèka? Bânnè ghun alang-lang Allah, tapè sudah berusaha menghilangkan nikmat yang telah diberikan Allah kepada makhluknya. Ngatèla' tatangghâna soghi nyarè cara dâ' remma sè bangkrut. Ngatèla' tatangghâna sehat, akor dâ' remma carana sè menderita. Lah nèka hasud nyamana. Saporana para rabu, mon la hasud panèka èkaandi', jhâ' ron-toron dâri masjid. La tèngtèng tasbihna ka bârâ' ka tèmor. Masojud padâ la kèldem dâina, ibadahna tidak akan pernah diterima bi' Ghustè Allah. Na'udzubillah. Nèka awalla dâri cerrè'. Dhâddhi alhamdulillah, ka'dinto secara tidak langsung takmir masjid bersama sadhâjâ pengurus ka'dinto bâdâ acara kadhi ka'dinto dalam rangka mendidik kita kaangghuy dhâddhi orèng sè lebur berbagi, sè lebur memberi dengan apa yang kita miliki. Èngghi kita sesuaikan dengan kemampuan kita masing-masing. Sè mampu aberri' 1.000, 1.000, sè mampu aberri' 1 juta, 1 juta. Sapanèka. Ma halaka mru'un ya'rifu qadra nafsi, orèng nèka tidak akan pernah rosak mon orèng nèka onèng dâ' kapasitas bân kamampuanna abâ'na. Orèng nèka para rabu mon lambâ', mon lebur berbagi bi' Allah Ta'ala bhâkal èjamin kaodi'na. Èjamin rejekkèna. Nèka orèng nèka mon lambâ', semakin kita banyak, semakin banyak kita memberi, maka akan semakin banyak kita akan menerima dari Ghustè Allah. Èngghi, serrèng bi' para kiyaè, para ulama dijelaskan mon asadhâka sèttong bhâkal èbâles sekian, sekian, sekian. Ka'dinto jelas ampon. Ma' polè manossa. Kaulâ ta' nerrangngaghi ayat bhâi. Kaulâ memberi contoh sè dhâng-paddhâng bhâi. Ketika orèng nèka lebur memberi manfaat bân faedah ka orèng laèn, lebur asadhâka. Nèka para rabu, ta' osa manossa, ajâm kor lebur asadhâka. È taghânnanè bânnya' rèng ngobu ajâm patellor, ta' èngghi? Coba congo', ajâm sè lebur atellor, bi' sè andi' nè, èghâbâyyaghi hotel samar-kamar. Èngghi èghâbâri kamar tong-sèttong è bâng. Ènomma èjâgâ, kakanna èjâgâ, kasehatanna èjâgâ, vitaminna èjâgâ. Anapa? Polana lebur ngoddhi ambu jhâ' atellor, èpakalowar. Èpadhâddhi ayam goreng. Nèka ajâm. Samè manossa. Manossa nèka mon lebur atellor, lebur memberi manfaat, bân asadhâka, lebur memberi manfaat dan faedah ka orèng laèn. Kalabân èlmona, kalabân tenagana, nèka bi' Allah Ta'ala para rabu èjamin. Èjamin. Ya, mon ta' lebur atellor, pagghun amanco' dhâddhi sabârâttan alam. Atellor ta' atellor, amanco' dhâddhi sabârâttan alam. Tabit iyâ bellè iyâ nèka. Oke. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, kor sampèyan lebur memberi, maka sampèyan bersiap-siap untuk menerima. Tapè mon la ta' lebur aberri', nèka burung sè narèma. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Conto dhâng-paddhâng bhâi mangkèn. Kaulâ dhâri Blumbungan ka Kanjeng Yonjhâng. Karena kaulâ memberi ceramah, mangkèn marèn ghu ta' langsung narèma kaulâ. Iyâ. Nèka conto, langsung narèma èngghi, mon ta' èberri' marèn èngghi kèng parasara ghâllu. Jhâ' kaulâ la marè aberri' ta' èngghi? Èngghi, tapè ta' èberri' kanjeng kaulâ yakin Allah Ta'ala akan memberi yang lebih besar lagi. Entah di mana, ka'dinto. Abdhina yakin pagghun sè ka'dinto. Saporana tarètan bânnè kèng spesial dân kaulâ. Tandhâ kaulâ koca'na makè spesial. Èberri' alhamdulillah, ta' èberri' kèng la teppa' ka innalillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Orèng aceramah rep-ngarep. Anèka arep-ngarep bhâjârân, ta' ollè dhusa. Dhusa. Èngghi dhusa. Tapè kaulâ yakin dhusana rèng nyonjhâng tokang ceramah ta' aberri'. Dhâddhi, ka'dinto harus menjaga keseimbangan. Ta' èngghi? Èngghi. Dhâddhi, para rabu tan-tarètan sadhâjâ, ka'dinto hèwan bhâi, lebur memberi, Lebura sedekah bi' Allah Ta'ala èjamin. Bânnè ghun hewan para rabu. Kajuwân nèka lho. Kor lebura sedekah, sampèyan andi' kan paon nang è tanèyan, lebura buwâ. Oh, èopènè, èbhuthok, èsèram, èngghi. Èngghi. Tapè mon la ta' buwâ para rabu, oh, tapè sampèyan ghun repot, asapowan rombona ghulâ-ghulâ malem, abâ nelpon tokang sinso. Èpogher, èpogher ta' èpogher? Èpogher, èngghi. Èngghi, sala buwâ ta' buwâ, abâ pas èparepot pasapowan malolo. Bâdâ kèya kan bukan nèka soghi, dhunnyana bânnya' kèng bhendhem sabâ' lem bhumè. Ghun peddhâng abân, bâdânna koros kerrèng, kalè-kolè soto lenga. Napa nèka? Kan Tenggang. Kan Tenggang nèka soghi kèng dhunnyana bhendhem, ghun mapeddhâng bâdânna ros makoros. Padahal dhunnyana bânnya', kan? Dhâddhi mon bâdâ manossa ghâpanèka para rabu, abân soghi dhunnyana bhendhem, pas ghun mapeddhâng ros makoros. Orèng ghi' ta' serro la serro kadâ', nèka kan Tenggang. Nèka ta' abit ghânèka, bânnè ghun taonan ghânèka omorra. Ta' sampè' sataon, omor Tenggang nèka 7 bulân palèng abit. Nèka bânnè ghun èpogher èdhâbu somo ramon. Dhâddhi manossa nèka ta' jhâu bhidhâ bân panèka. Cuman kita harus ngokor. Boros itu tidak boleh, èngghi cerrè' pun juga tidak boleh. Èngghi, ajâm atellor, tellorra sesuai bi' bâdânna. Bânnya' tellor, anapa ma' rajâ'ân? Bâdânna sesuai bi' bâdânna. Èngghi, mano' tellor ma' nè'-kènè', bâdânna nè'-kènè'. Sehat, normal. Èngghi. Mon bâdâ ajâm atellor padâ sodin bânnya', ta' abit para rabu. Sakalèyan paè tong-otang ghentangan. Arapa bân kè' tao, jhâ' bârâmpa tang buri' rèko. Atellor la ta' sesuai kalabân kamampuna. Dhâddhi, kita ka'dinto walaupun abhânto, ka'dinto harus sesuaiaghi kalabân kamampuna masing-masing. Insyaallah selamat. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Ka'dinto mènangka tello' ka'dinto adalah benteng dalam rangka mempertahankan bencana yang akan diturunkan bi' Ghustè Allah. Dhâddhi, mon è Monto' nèka ghi' bânnya' sèttong orèng sè lebur memakmurkan masjid. Nomer dua, orèng sè jâgâ malem kaangghuy atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Nomer tello', ghi' bânnya' orèng yang saling mencintai karena Allah, saling berkasih sayang karena Allah, saling berbagi karena Allah. Ka'dinto la saraftu adzabi anhum, dhâbuna Ghustè Allah, maka bencana jârèya burung sè èpatorona ka Monto', bi' Allah Ta'ala bhâkal èyallè ka kennengngan-kennengngan sè laèn. Kèng mandhâr-mandhâr ta' èyallèya ka Blumbungan. Ghi' pokokna allè sapanèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, ka'dinto bânnè samata-mata mèkkèr nasibbhâ yatim, bânnè mèkkèr nasibbhâ orèng fakir miskin, tapè ka'dinto mèkkèr nasibbhâ dhân ghulâ sareng panjhennengngan. Ka'dinto para rabu. Èngghi lakar orèng miskin nèka, jhâ' kènè' atè, Bu, bâgiyân sè kèng miskin, bâgiyân sè kaum du'afa. Ka'dinto orèng miskin ka'dinto lakar neng è dhunnya, ka'dinto memang kadhâng dinomorduakan, kadhâng-kadhâng èghâbây masyarakat kelas dua. Sènga' ghu'-lagghu' orèng miskin nèka para rabu, ghu'-lagghu' neng è akhèrat nèka sè bhâkal andi' remot. "Lil fuqara'i daulatun." Èkaandi' orèng fakir nèka kakobâsaan besok. Anapa? Orèng fakir nèka lebbi ceppet hèsabna. Itu hèsab kadâ'. Iyâ, dhu napana sè hèsab aja. Mapèlè motor bân kana ta' andi'. Èngghi napa èngghi? Èngghi lekkas marè. Èngghi nèka neng è akhèrat. Ghiring ka sowarghâ. Dâpa' ka adâ'na sowarghâ para rabu, orèng miskin nèka èambâ' bi' malaèkat. Lo, lo, jhâ' dur nyelodor. Bâh, napa malaèkat jhâ' ghulâ parembhâghân la marè? Ambo kènga'è ghâllu. Kan bân rèng miskin èngghi. Kènga'è lambâ' orèng-orèng sè bellas ka bâ'ân. Kènga'è orèng-orèng sè lambâ' ka bâ'ân lambâ' rowa. Oh, sapanèka èngghi. Oh, mau. Mara panggil, olo. Èngghi ta' langkong, jiyâ nolokaghi. Nèka lah jiyâ nolok. Mon jiyâ nolok, bu ta' langkong pon manyalèp ka' rowa. Ambo arapa jhâ' padâ soghi, nongki ka' rowa soghi, kèng ma' polè aberri'-berri'â ka ghulâ jhâ' rèng lèp-salèpan ta' nyapana, ya, Pak. Lah, nè, sè andi' remot ghu'-lagghu' bâgiyân sè andi' ta' andi'. Mangkana, nah, rèng ta' andi' nèka para rabu jhâ' rèmèyaghi. Rèng ta' andi' nèka ta' èberri' dhunnya bi' Allah Ta'ala, kèng èberri' du'a mandhi. Rèng ta' andi' nèka du'ana mandhi para rabu. Rèng soghi nèka èberri' dhunnya, ta' èberri' du'a mandhi. Dhâddhi saling melengkapi, kan, èngghi? Dhâddhi rèng soghi mon terro salameddhâ, pabânnya' rep-ngarep du'ana rèng mèskèn. Carana ijâ mènta du'a malolo, juluwi. Kaulâ pernah nerrangaghi dâ' nèka, pas padâ nyelto' è budi. Mon lakar mandhi du'ana, napa ma' ta' du'a kaangghuy abâ'na dhibi' kowa? Lah, nèka sè mandhi du'ana rèng mèskèn nèka sè mandhi mon kaangghuy rèng laèn, mon kaangghuy abâ'na dhibi' ta' mandhi. Dhâddhi, orèng ta' andi' nèka adu'a, nèka sè mandhi mon èdu'aaghi ka rèng laèn, padâna bân lajing, Ka'. Lajing ka' rowa sè mandhi mon nyembur ka hèwan laèn. Nyembur embi' matè, nyembur ajâm matè. Nah, mon nyembur abâ'na dhibi', jhân sehat. Nèka rèng mèskèn. Dhâddhi, jhâ' nèka nè'at, Bu. Oh. Bagian fuqara wal masakin nèka neng dhunnya lakar diremehkan. Tapè ghu'-lagghu' neng akhèrat, rèng mèskèn nèka yang akan mempunyai kekuasaan. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Èngghi mon è dhunnya lakar kadhâng entar konjhângan melok salam, karna kadhâng ta' bit-sambidhi. Ko' toju'an sabâ' di-budi. Mon sawah ro padâ parembhâghân jâgâ ausul mon sè ta' andi', ta' kèra èkatarèma. Bân ajungjung la ègeppa' bi' kanjâna, neng pagghun ngakan marèna kowa. Nèka neng è dhunnya, tapè neng è akhèrat ghu'-lagghu'. Sènga', rèng mèskèn ka'dinto, ka'dinto bhâkal èpapolong bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. La ka'dinto para rabu, mudah-mudahan kita ka'dinto sadhâjâna sè ikut andil neng kegiatan Hari Asyura è sore arè mangkèn ka'dinto digolongkan dâ' ka orèng-orèng sè bhâjrâ pagghi' neng è alam akhèrat. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja, kèrana sakadâr saka'dinto sè bisa èsampayaghi è dâlem kasempatan sore arè mangkèn ka'dinto. Atas sadhâjâ hal, kakorangan, kakhilafan, kacangkolangan, kata'asusunan è dâlem tor-mator, sakalèyan aghi' nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon ka'dinto murni kabudhu'na al-faqir, manabi bâdâ pamator abdhina sè lerres, ka'dinto mènangka fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo nafi' manfaat barokah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ paèmotan ka abdhina pribadi. Sokor-sokor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. Akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila thariqihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultan. Allahumma ya azima sultan, ya qadimal ihsan, ya daiman ni'am, ya katsirul jud, ya wasi'al ata, ya khafiyal lutfi, ya jamilas sun'i, ya haliman la ya'jal. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal lidzalika ahla ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawwiya kulli dha'if wa ya mu'mina kulli makhif. Yassir alaina kullal asir, yassir alaina kullal asir, yassir alaina kullal asir. Fataysirul asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir. Hajatuna katsir wa anta alimun biha wa khabir, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana bi sirri asraril Fatihah.